Hé, mama. Hé, mama. Lekker. Hé, mama. Hé, mama. Hé? Hé, mama. Hé, mama. Ja, hé, mama. Hé, lieverd. Hé? Kom maar, kind. Kom maar. Hé. Ja, kom maar. Kom maar. Mama. Mama. Hé. Hé. Ja, mama. Hé. Mama. Hé, mama. Hé, mama. Ja, och, lieverd. Kom maar. Kom maar. Mama. Hé. Hé, mama. Kom maar. Hé, kom maar. Kom maar. Ga maar lekker eten. Hé. Kom maar. Mama. Kom. Kom. Kom maar, lieverd. Kom maar, mama. Hé? Oh. Kom maar, mama. Hm? Kom maar. Hé, kom maar. Kom maar. Ja, wat is dat nou? Wat is dat nou? Wat is er nou, mama? Hé? Wat is er nou, mama? Hela toch. Hela toch. Hela. Hela. Ja. Knabbelen, hè? Hé, mama. Hé, mama. Hé, mama. Hé, kom maar. Kom maar, lieverd. Kom maar. Kom maar, lieverd. Hé? Kom, hier. Kom maar, hé? Kom maar, kom maar. Kom maar, mama. Kom maar, mama. Kom maar, mama. Kom maar, hier. Hé? Hier. Hé? Hé, lieverd. Je oortje, hè? Je oortje, hè? Ja. Hé? Ja. Hé? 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 Kom maar. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd. Kom maar. Kom maar. Kom maar. Kom maar, lieverd. Hé, kom maar, lieverd. Mama. Mama. Hé, mama. Mama. Hé, mama. Hé, mama. Hela. Hela. Lekker. Vind je het zo lekker? Hé? Mama, Hela toch. Kom hier. Kom hier. Kom hier, mama. Kom hier, mama. Eten. Ga eten, lieverd. Ga eten. Hier. Ga eten. Hier, mama. Hé, mama. Nou, je kunt eten. Mama, Hela toch. Kom maar. Goed zo. Hé? Ja. Goed zo. Goed zo. Ja. Kom maar. Kom maar. Mama, kom. Kom maar. Kom maar. Hela toch. Kom maar. Kom maar. Kom, Hela toch. Hela. Kom. Eten. Eten, ja. Kom op. Hé? Kom. Hé? Heb je nou die handdoek eruit gegooid? Hé? Heb je nou die handdoek eruit gegooid? Kom maar, kom maar. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd.
Hé mama. Hé mama. Hé. Ja. Ja. Hé. Hé. Ja. Hé mama. Ja. Hé. Hé meisje. Hé meisje. Kom maar, kom maar, kom maar. Kom maar, kom maar, mama. Kom maar. Kom, kom. Hé. Kom maar, ja. Hé. Lekker. Is het lekker? Hé. Is het lekker? Is het lekker? Hé, mama. Ja, toch. Kom maar. Hé? Ja, kom maar, kom maar. Kom maar, meisje. Kom maar. Kom maar, hé? Ja, mama, kom maar. Mama, kom maar. Mama. Kom eens, lieverd. Kom eens, lieverd. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd. Kom maar, lieverd. Ja, hé, je bent lief, hè? Je bent lief, hè? Ja. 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 Je bent lief, hè? Hé. Kom maar, mama. Kom maar, mama. Kom maar, kom maar, kom maar. Hé, kom maar, mama. Hé? Ja.